scrap pit. Elsewhere into rugby union, that turned around a thrilling West Country derby to beat Gloucester 45-27 at a sold-out Kingsholm. Tries from Chris Harris and Santiago Carreras to one from Ollie Ronge gave the host a 10-point lead at the break. It will be Thomas Dutois, Berto Abano scored along with the penalty try as Bath managed 28. เพื่อนๆสวัสดีนะครับ Into rugby league and Warrington Wolves have signed utility player Sam Palmer to like this will. เพื่อนๆสวัสดีนะครับ when they have a great performance, you wonder why they can't do it every week. But Iriola, maybe it takes time for managers to come in and get their mark on some players. Are you suspecting now reaping the rewards, perhaps? I think that slowly but surely they are. I think they've got a lot of quality in this side, particularly from an attacking point of view, that can cause any side in the division issues. The only thing you really see the problem is their back line. I mean, Neto as a keeper, I think is a fantastic goalkeeper. I think they've done really well to keep a hold of him and even sign him in the first place as a number one. But you worry from the back, particularly whenever they face normal sides. They normally lose by at 3 goals or more. And today they've shut up shop well. They haven't allowed Newcastle too many clear-cut opportunities, and going forward they look dangerous. Tavernier now towards Max Aaron's first time ball into the box, cleared out though by Newcastle. The fans certainly liking what they are seeing though. They're trying to motivate their players to continue in the performance that they have seen so far. Although with tackles like that from Willock, Ryan Christie could have been in a spot of bother, and Miley gives the ball away back to Tavernier. On the edge of the area, gets inside the 18-yard box, cuts it back, a little touch from Fabian Schär. Will come to Semenyo, shot blocked there by Livramento. Another strike from the former Bristol City. นิวคาสเซิลนะครับยังเสมอกันบอลมัดอยู่นะครับ1-0 Nick Pope, and now Newcastle using their pace on the counter. Anthony Gordon, edge of the area, cuts in on his right foot. Joelinton is there, so too is Longstaff making the run from deep. Now Kieran Trippier is up there as well. Matt Ritchie will receive the ball, cuts in on his left foot. The former Bournemouth man, reverse ball towards Joelinton, is cut out by Kelly. Back now towards Trippier, and I think Bournemouth have done about enough to get the bodies back, although that's a decent ball forward towards Longstaff under pressure from the Argentine Senesi, brought down by the former Feyenoord defender, flicks it over the head of Longstaff, who was expecting a foul, but the linesman, who was right by the incident, said there was no issues there. Few exchanges of possession between the two sides, and now Fabian Schär will charge into the Bournemouth half. He was another of the players to have a bit of an injury scare in the first half, holding the hamstring of his. นิวคาสเซิลยังทำอะไรบอลมัดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆยังเหมือนเดิมนะครับ0-0เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับเป็น @uscore365 นะครับพี่เพื่อนๆก็ใครสนใจนะครับคลิกได้ในช่องแชทได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ขอบพระคุณมากๆครับ Again, it's Longstaff making the runs into the box. He's the most advanced player at the moment. Tactics that Eddie Howe will have been wanting to get across to his players based on that first 45. Maybe an argument was that Longstaff wasn't so willing to do that in the first 45, given the rather fluid front three of Newcastle without. สวัสดีนะครับพี่เพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยก็ขออภัยครับครึ่งแรกมาไม่ทัน Once again, Longstaff making a run forward on the corner of the right-hand side of the penalty box. Joelinton is. ครึ่งแรกมาไม่ทันพอดีเอาลูกนอนอยู่นะครับเพื่อนๆOh, the Cherries, as you said, Will, it is maybe their biggest concern so far this season. 27 goals conceded. Only Burnley and Sheffield United have conceded more with 30 each. โจวินตันก็ครึ่งแรกนะครับนิวคาสเซิลนี่มีเปลี่ยน2ตำแหน่งแล้วนะเป็นมิเกลเมลอนนะครับแทนเป็นริชาร์ดนะครับลงมาแทนมิเกลเมลอนแล้วก็ลูอิสฮอร์นะครับออกแล้วก็เป็นลิกวาเมนโตนะครับลงมาแทนattacking opportunities, but granted Newcastle themselves just haven't really played that well. They haven't played on the front foot. They haven't put pressure on this Bournemouth back line. So yeah, you can say they're doing well. วันนี้ทำไงก็ได้ให้นิวคาสเซิลอย่าชนะเลยครับเพื่อนๆให้บอลมัดชนะดีกว่าถ้าวันนี้นิวคาสเซิลชนะก็นู่นอ่ะจะแซงแอสตันวิลล่าขึ้นไปเลยอ่ะYou're absolutely right, and the injuries have come at quite a difficult time as well for the Magpies, because their next 6 games feature some massive opponents. They've got Chelsea next up, then Paris Saint-Germain in the Champions League. They're at home against Manchester United, away to Everton, away to Tottenham, and then at home to AC Milan for the final. ขออภัยหัวยังเปียกอยู่เลยให้ไปอาบน้ำมากลับมาคู่อาร์เซนอลก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็ไปอาบน้ำมา Come
เสมอบอลมัดก็คงพอใจครับในสนามวิลล่าวินตาเลตี้สนามของบอลมัดวิลาเลตี้so many injuries and an even more congested fixture list compared to previous campaigns. This is, of course, เอาบอลมัดสู้ๆเว้ยบอลมัดtrying to make a good account for themselves. They have it all to do on the continent. As for the domestic endeavours, they are currently อารอนPremier League with wanting to get back into the top 4 like they did. มีไคเวิร์ดด้วยนะนี่น่าจะเป็นลูกของแพทริกไคเวิร์ดป่ะใช่จริงๆด้วยจัสตินไคเวิร์ดเป็นลูกของแพทริกไคเวิร์ดนะกลางลุกของบอลมัดไม่น่าเชื่อพ่ออย่างเก่งเลยลูกมาเล่นกับบอลมัดCherry's shirt, however, Justin Kluivert was the short option there, but it went over the Dutchman's head. Now towards Kieran Trippier, plays it back towards Matt Ritchie. Again, Longstaff making the run forward. ผมสังเกตดูหลายทีนะเพื่อนก็เวลาพ่อเก่งนะลูกก็จะไม่ถึงพ่ออย่างเงี้ยเอาละมาแล้วเอาแซมวินโยไอ้เวิร์ดมุมกล้องมันของบอลมัดมันแปลกๆนะเพื่อนๆมุมกล้องของบอลมัดอะเปิดเป็นในของมันวะนะก็เป็นบทพิสูจน์ของนิวคาสเซิลพอสมควรเหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะตัวเจ็บแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยครับบูโน่กิมบาไลตัวโนริเนี่ยก็บูโน่กิมบาไลนี่โดนแบนนะครับเพราะโดนใบแดงแล้วก็ตัวโนริก็โดนแบนนะครับ8 เดือนบอสแมนก็เจ็บกลับมาช่วงปลายพฤศจิกาแม็กทาเกตก็นู่นนะครับต้นธันวาจาขอบเมอร์ฟี่ก็ปลายพฤศจิกาเหมือนกันฮาวิบานก็ปลายพฤศจิกาเอเลียสเอเลสันก็นู่นครับมกราเลยแล้วก็บานนะครับบาดเจ็บหลังก็ช่วงปลายมกราเหมือนกันคาร์ลวิลสันก็ต้องรอดูอาการอีกทีนึงแล้วก็อีซักนะครับปลายพฤศจิกาเหมือนกันก็คือตัวเจ็บตัวจริงทั้งนั้นนะเพื่อนๆตัวจริงแบบเกิน 80% แน่นอนวันนี้นะครับ10 คนนะเพื่อนๆนิวคาสเซิลผู้เล่นเจ็บอ่ะก็คือต้องวัดกึ่งเหมือนกันต้องวัดกึ่งของเอ็ดดี้ฮาวสุดๆอ่ะยังโชคดีที่กอร์ดอนแม่งกลับมาฟอร์มดีช่วยได้เยอะเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้โหใบเหลืองเลย The visiting side over Kieran Trippier to take this one as they, of course, shoot closer towards the away end. They aren't behind the goal, of course. They are tucked away by that left corner flag. Trippier will be the in-swinging free kick taker. The defence have come up for this one. Plenty though of red and black shirts there to defend this one. Plenty of whip on it from Trippier, and it comes all the way to Neto. The rebound from Willock again is saved by Neto. I don't think it was a strike by Willock, but the clearance came off of the former Arsenal man, and it could have gone anywhere. It's an interesting whip in as well from Trippier. I think Neto is expecting the touch from Cook. Cook in the เอาล่ะเพื่อนๆนิวคาสเซิลนะครับจะได้ฟรีคิกจากทิปเปียจะเป็นคนเปิดใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนๆรบกวนด้วยฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้หน่อยฝากกดไลค์ฝากกดถูกใจให้หน่อยขอสัก10-20 ไลค์ครับเพื่อนๆก็รบกวนด้วยบอลมัสมีอันนี้ด้วยเพื่อนบอลมัสอยู่ในโอ้โหเยอะโชคดีไม่โดนโอ้โหโอ้เพื่อนๆเป็นจังหวะของทิปเปียนะครับเปิดฟรีคิกขึ้นไปบอลมันทะลักไปหาของเนโต้นะเนโต้แล้วก็โอ้โหโซลังกี้ไปเตะติดวิลล็อกแล้วก็มาชนเนโต้โอ้โหดีครับเพื่อนๆ
ยังโชคดีที่แบบว่าบอลฉลับยังไปเข้าทางเนโต้พอดีเอาละเพื่อนๆบอลมัดต้องเอาหน่อยแล้วจังหวะเนี้ยโหโชคดีไปครับบอลมัดทาวเนียได้ไหมเนี่ยเป็นลูกเตะจากประตูนะครับบอลมัดต้องต้านให้ได้นานที่สุดนะ Bournemouth number 9, and he strikes it at the near post. A little touch from Nick Pope. He's made plenty of saves this evening, the Newcastle goalkeeper, but he could have done absolutely nothing about that. Over the course of the game, you'd have to say that Bournemouth have been the better attacking side, and they do deserve the goal on that balance. It's not good defending from Newcastle. It's fortunate how it falls to Solanke, as you mentioned. Semenyo initially trying to find him, takes a big deflection off a tackle from Willock. There's a lack of communication between Livramento and, I believe, Fabian Schär. ไปแล้วบอลมัดสวยเอาแซมินโยโอ้ยโซลังกี้เข้าแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหบอลมัดครับขึ้นนำแล้วครับ1-0จากโซลังกี้เอาละครับเพื่อนๆบอลมัดแม่บอลมันเป็นใจว่ะไอ้มาเข้าทางโซลังกี้โอ้โหเอาละครับเพื่อนๆบอลมัดนะครับนำแล้วครับ1-0เย้An early goal from Charlie Taylor. โอ้โห in the end, Bournemouth are now 1-0 up against เนี่ยเป็นจังหวะแซมวินโยโอ้โหวิวหลอกไปสกัดแล้วมันก็มาเข้าทางโซลังกี้จมูกไวมากเพื่อนๆโซลังกี้มันอายุเยอะวะเป็นกองหน้าที่น่าสนใจ26เองเนี่ยโอ้โหมันฉลับวิวหลอกแล้วก็เหมือนไปทะลุช่องให้โซลังกี้ยิงสบายเลย1-0จมูกไวมากนะเพื่อนๆเป็นกองหน้าที่สนใจบอลมากๆโอ้เขาท่าตัวนี้จมูกไวมากครับเพื่อนๆปฏิกิริยานี่คือพร้อมตลอดเลยบ่งบอกว่าถ้าบอลมานี่ก็พร้อมยิงได้เลยเพื่อนเจ้าถิ่นนะครับออกนำไปแล้วครับนิวคาสเซิลนะครับได้ประตูจากโซลังกี้นะครับนาทีที่If they were to hold on to this, given that their next game, albeit is in 2 weeks' time, you're going off to the international break knowing that you are picking up some decent form. Yeah, and form is a massive part of any เอาละเพื่อนๆอันนี้เป็นจังหวะของบอลมัดมาอีกแล้วครับโอ้โหไอ้คิสซี่เนี่ยมันเล่นดีนะโอ้โหไม่ถึงโซลังกี้ครับโจล็อกนิวคาสเซิลจะสวนครับโจวินตันโอ้โหแข็งแกร่งโป๊กโอ้โหไอ้แซมโยFabian Schär then gets around the Swiss international and Joe Willock. Great play from the Bournemouth number 9. Livramento gets in the way though, and he keeps it from going for a corner. But what play once more from Solanke. Certainly tell that goal. World of confidence, and it's great to see given the scare following his injury in the first half. Now Newcastle will try their hand at going on the front foot. Livramento towards Gordon. A great nutmeg from Anthony Gordon. Gets a shot on a goal just straight at net. However, he did all the hard work there, Gordon, and he can understand his frustration because he made the chance for himself. He could have taken a few more touches and he did beat the Bournemouth defence, but he rushed his shot and it's straight into the hands of the Brazilian Neto. It's great play by Gordon to make that dribble through the legs of Zabanyi and then tries to hit it early to catch Neto out, but it's straight down the middle. Simple save for Neto. If he just holds on a little bit, maybe continues his dribble forward, he can get a better angle. Or he can look โซลังกี้อย่าเผลอนะครับมันเอาใหญ่นะเพื่อนโซลังกี้เนี่ย In the end, the attack breaks down and the Magpies will feel very frustrated they weren't able to get back on level terms there. There's another man down from an injury point of view. It's Bournemouth's Max Aarons that is currently got a little bit of a knock. ยิงโอ้โหกอร์ดอนยิงติดบล็อกเนโต้ So maybe just a chance though for Bournemouth to slow things down given the Newcastle counter. กอร์ดอนนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะเพื่อน They're 1-0 up and yet they are still throwing bodies forward. Such is the later byproduct of Newcastle going on that counter. Bournemouth had to scramble back. Maybe they do on that 2-goal cushion. As we have highlighted, the defence is a concern. Only one clean sheet all season. So maybe Antonio Uriel is taking that into consideration. Do they need another goal, given that Newcastle
will likely throw everything at this, and why wouldn't they? They are unbeaten in the last 7 games. They don't want that to come to an end anytime soon, and if they were to lose this game, they would remain in 7th. But Brighton, who are just behind them in 8th, do play tomorrow, and they play bottom of the league, Sheffield United. Part of 5 games on Sunday, 5 played today and 5 played tomorrow. Villa will be at home against Fulham, Brighton against Sheffield United. Sheffield United is picking up some relatively good form, given they beat Wolves on the previous weekend. กอร์ดอนนี่แม่งเล่นดีนะเล่นดีขึ้นทุกวันเลยนะตอนเขาอยู่เอเวอร์ตันก็พยายามเล่นค่อนข้างที่จะดีแล้วนะแต่พอมาอยู่นี่แม่งได้อิสระในการเล่นแบบเยอะมากๆนะครับสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนนะคือแบบจะเล่นซ้ายมั่งเล่นขวามั่งเล่นหน้าเป้ามั่งคือแบบมีอิสระในการเล่นได้ใช้ความเร็วใช้ความสามารถเฉพาะตัวแบบเยอะมากๆนะแอนโทนีกอร์ดอนและที่สำคัญคือตัวเจ็บด้วยไงอย่างนาวิบาลเงี้ยครับคาร์ลวิลสันอีซักเงี้ยก็เลยทำแม่งเป็นหน้าที่ของแอนโทนีกอร์ดอนแบบได้เฉิดฉายเต็มที่เลยถ้าสมมติพวกอีซักกับฮาร์ลวิลสันกลับมาก็อาจจะไปเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะอาจจะเล่นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มิเกลเมลอนอยู่ขวาอีซักอาจจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแหมมันไปเข้าทางโซลังกี้แล้วแม่งเป็นกองหน้าที่แบบเป็นสไตรเกอร์แบบของแท้อะเพื่อนๆสำหรับโซลังกี้That is now all the changes that he can make. Sorry, he's got one more stoppage of changes because one was made at half time. Absolutely, yeah, you get 3 windows for substitutions. So one last เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนแล้วครับลิสไมลี่นะครับออกแล้วเป็นเบนปากิสันนะครับเป็นปากิสันนะครับลงมาแทนดาวรุ่งเบอร์63นะของนิวคาสเซิลมันตัวเจ็บแบบไม่มีตัวจริงๆเพื่อนๆเนี่ยคือมันไม่มีแล้วอ่ะเป็นเหลือแต่ดาวรุ่งเท่านั้นเลยอ่ะคือตัวมันเจ็บเยอะจัดนิวคาสเซิลอ่ะโชคดีที่มันเบรกทีมชาติหรอกถ้าไม่เบรกทีมชาตินะตายแน่นิวคาสเซิลอ่ะถ้าเล่นต้องเล่นอยู่ฝ่ายนัดนึงอ่ะตายหนูจะบอกว่าเลยตายคือตัวสำรองไม่มีแล้วเพื่อนมาดูดานิโลอย่างเงี้ยอเล็กเมอร์ฟี่คือแบบเด็กทั้งนั้นเพื่อนครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนรบกวนด้วยเนโต้เกือบโดนฉกวันนี้ลิฟาเมนโต้นะครับเล่นซ้ายนะไม่สลับทิศเปียปกติเห็นแบบว่าลิฟาเมนโต้จะไปขวาแล้วทิศเปียมาซ้ายแต่ผมว่านะให้ทิศเปียมาเล่นซ้ายแล้วก็ลิฟาเมนโต้ไปขวาซะดีกว่ายังมีโอกาสซะมากกว่าอย่างวันทิศเปียเขาเล่นซ้ายบ่อยนะครับเพื่อนๆในทีมชาติอังกฤษเขาก็เล่นแบ็กซ้ายบ่อยแล้วก็ตอนอยู่แอตเลติโกมาดริดเขาก็เล่นแบ็กซ้ายบ่อยนะสำหรับทิศเปียผมว่าน่าทิศเปียเล่นซ้ายมากกว่าเพราะเขาไม่ได้ใช้ความเร็วอ่ะใช้ทักษะในการจ่ายบอลในจังหวะในการเปิดบอลซะมากกว่านะสำหรับทิศเปียน่าจะเป็นพอลิฟาเมนโตมาเล่นซ้ายมันดูไม่มีของอ่ะแต่ถ้ามาเล่นขวาผมลิฟาเมนโตแม่งของจริงมันเล่นดีจัดเล่นทางขวาได้ทางลุกทางรับนะครับแม็กแอรอนนะครับจะออกแล้วนะครับเพื่อนๆเบอร์37เป็นอดัมสมิธนะครับลงมาแทนแล้วก็หลุยซินิเซล่านะครับเพื่อนๆเบอร์17ลงมาแทนเป็นจัสตินไคเวิร์ดนะครับออกไปแล้วถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆถ้าวันนี้บอลมัดชนะนะครับบอลมัดจะแข่ง12นัดมี9แต้มก็ถือว่าโอเคคือจะหนีโซนตกชั้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องมาเสี่ยวมากover the line. We have gone past the 3/4 point of this encounter. We have finally seen a goal. It's arguably gone the way of the team that does deserve it the most. Dominic Solanke breaking the deadlock against Newcastle, and Sinistera just tries to put some pressure on the Newcastle defence. Bye. Forward. Here's Will.
Thank you very much, Ben. As Joel Linton picks up possession for the Magpies, finding Anthony Gordon. เพื่อนๆลิฟาเมนโตนะครับจะเป็นคนทุ่มฝั่งนิวคาสเซิล Getting towards the edge of the area. Joel Linton finds Gordon with a half a yard of space. It's a poor touch, easily intercepted by the Colombian Luis Sinistera, and then it's Solanke that is tackled fairly by Fabian Scher, and now Adam Smith will then tick it off his toe. So maybe an opportunity here for the Cherry. Smith. His pass is blocked by Longstaff, who I think may have rolled his ankle in making that block, and he is writhing in pain. And this is yet another injury concern. A little shake of the head from Eddie Howe, a deep sigh, and well, things just getting bad to worse for him. Well, he can't believe it, and you can't blame his reaction there. And now his head is in his hands. It's incredulity, really, the amount of injuries that they've got at the moment. ไปต่อครับโจวินตันนะครับพาซ้ายโอ้โหลิฟาเมนโตไม่แทงครับแทงให้โอ้โหแอนโทนีก็ดอนไม่ได้เอาละเพื่อนๆบอลมัดจะสวนแล้วสวนได้ไหมไม่ฟาวเฮ้ยเอาละไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ยเจ็บลองซับโดนบอลอัดเจ็บเลยนะจะพลิกอ่ะTwo defenders in the form of Paul Dummett and Emil Kraft. So then you've got the youngster options of Amadou Diallo and Alex Murphy. So it's probably going to be a chance for a youngster. You can't imagine a defender's going to be brought on when you need a goal. Or maybe you go for the players that actually have a bit of experience, therefore have to bring on the likes of Dummett or Emil Kraft. But Longstaff does not look in a good way. His ankle that's causing the issues. He'll be okay to play maybe the next game if he does have to go off. But this is a really big concern because it was so innocuous as well. ผมว่าแม่งผมว่าต้องขอตังทุนแล้วล่ะทุนซาอุแล้วล่ะต้องขอตังทุนซาอุหน่อยแล้วล่ะในช่วงหน้าหนาวเนี้ยต้องซื้อตัวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ Maybe wouldn't be as attack-minded, perhaps, given that Longstaff is such a key player for them. It's so innocuous, as you say. He blocks the pass, but just where the ball hits him on the ankle. สวยจริงๆครับนิวคาสเซิลถ้าเจ็บอีกตัวนี้คือเยอะมากๆแล้วนะคนเฮี้ยมจะสวยขนาดนี้วะเพื่อน Fingers crossed from a Newcastle point of view that he is able to continue. I mean, looking at the replay, it's still hard to work out what he actually did because there's no evidence that he rolled his ankle from the contact as Tavernier goes for a goal. It's a wonderful effort as well. And is โอ้โหแล้วลงน้ำหนักไม่ค่อยจะได้ด้วย once again, right place at the right time for กลั the บได้ปะเนี่ยไหวไหมมันโดนเลยวะโอ้ยขาพลิกเหรอโดนบอลอัดเตะเท้าอ่ะน่าจะขาพลิกน่าจะหายได้อ่ะน่าจะไม่หนักเท่าไหร่จริงๆอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่อยากจะไม่น่าจะฝืนเหมือนกันนะDominic Solanke in the right place at the right time to make it 2-0 to the Cherries. Surely ไปยิงโอ้โหติดเซฟนิกโป๊กใครว่ายิงอ่ะโอ้โหเพื่อนใครว่ายิงซ้ายเมื่อกี้ทาวเวเนียเบอร์16โอ้โหยิงซ้ายโอ้ยิงดีด้วยทาวเวเนียนะครับโอ้โหแล้วมันติดสายก้อยดีนิกโป๊กยืนตรงนั้นพอดีโชคดีไปเรียบร้อยครับ 2-0 โตลังกี้อีกแล้วโอ้โหเพื่อนๆ2-0แล้วครับแล้วครับนิวคาสเซิลอาการหนักของตัวมันเจ็บโอ้โหเนี่ยเป็นจังหวะลูกเปิดเตะมุมนะแล้วบอลมาเข้าทางโอ้โหมันติดเซฟดิกโป๊ก่อนเพื่อนๆลูกมงอ่ะเนี่ยลูกมงของพากินสันโอ้โหแล้วบอลมันก็ไปชนในเบอร์63อ่ะใครวะชนพากินสันนะครับชนพากินสันแล้วบอลมันก็ไปหาโซลังกี้โอ้โหเย็ดเข้แม่งดีดด้วยดีดท่าโคตรสวยอ่ะเพื่อนโ
โอ้ยสกอร์เปียนคิกครับอะไรอ่ะไม่โดนมันจะมาโดนแขนได้ยังไงวะไม่โดนโอ้โหเพื่อนๆลูกอย่างสวยสกอร์เปียนคิกไม่โดนแขนไม่โดนThey certainly were looking for a second goal just to get that bit of extra parity, that advantage, that cushion, and they certainly got that now. They may have a leaky defense, but they've got that back. มันเช็ค VR อยู่เพื่อนเดี๋ยวผมไม่โดนแขนน่ะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับผมว่าไม่โดนแขนนะถ้ายังดูอยู่อ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนๆ 2-0 ครับเพื่อนๆบอลมัดนะครับออกนำแล้วครับเพื่อนๆจากโซลังกีคอนเฟิร์มครับโซลังกี้ยิงประตูที่2นะครับนาทีที่73ทีเนี้ยนิวคาสเซิลก็เหนื่อยแล้วทีเนี้ยเหนื่อยละผมพูดตามตรงเลยนิวคาสเซิลอ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับเกือบ20 คนนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเพื่อนๆขอสัก10 ไลค์นะครับเพื่อนๆขอสักการ10 การถูกใจนะครับฝากด้วยhasn't done enough. Anthony Gordon neither. You get the injury to Almiron, who was certainly one of the more positive outfield players. The only positive really has been that it's been a busy game for Nick Cope, and he's made a lot of saves. พูดตรงเลยนิวคาสเซิลดูเหนื่อยแน่นอนสะใจครับนิวคาสเซิลมึงชนะอาร์เซนอลกูมากูจะแช่งมึงตลอดทั้งฤดูกาลนะผมพูดตามตรงเลยผมจะแช่งมันทั้งฤดูกาลแหละนิวคาสเซิลอ่ะเอามาอีกแล้วครับเพื่อนๆบอลมัดมาอีกแล้วเพิ่มอีกลูกเชื่อไหมนิวคาสเซิลคือตัวไม่มีแล้วหรือไม่ก็ต้องใช้ความสามารถของไอ้ริชาร์ดแมตต์ริชชี่อย่างเงี้ยแมตต์ริชชี่แอนโทนีกอร์ดอนอย่างเงี้ยโจวินตันอย่างเงี้ยต้องใช้ความสามารถของโจวินล็อกเนี่ยครับพี่ความเป็นโตไปเล่นขวาแล้วผมบอกแล้วต้องเอาไปเล่นขวาโอ้โหช้าไปเอาลิวาเมนโตไปเล่นซ้ายโหลิวาเมนโตเล่นขวานะแม่งความเดี๋ยวดูเลยเพื่อนการมีส่วนร่วมกับเกมนะค่อนข้างเยอะเลยของลิวาเมนโตเอาแล้วเพื่อนๆฟาบินแชร์พาขึ้นหน้าไปแล้วโอ้โหพื้นที่โล่งแล้วพาขึ้นหน้าแล้วหน้ากรอบเขตโทษแล้วโอ้โหไปไม่ได้เอาบอลมันเข้าทางยิงโอ้โหผู้ลองซับโอกาสทองแล้วว่ะโอ้เพื่อนๆบอลอุตส่าห์ทะลักไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆซ้ายโอ้โหยิงด้วยซ้ายยิงข้ามคานเฉยเลยครับลองซับโอ้โหเสียหายเลยครับเพื่อนๆบอลอุตส่าห์เป็นใจนิวคาสเซิลมากแหละAfter all, you're the team that is towards the relegation zone, and Newcastle are in the Champions League. So any lapse in concentration can so very easily be punished. But the seconds are ticking by, and they get away with it that time. It's gone for a goal kick. You're looking at 30 seconds ticking on beyond from the clock. But once again, it's a Newcastle attack, as you'll suspect. The flow of the game to continue in that manner. It looks as though Bournemouth are going to make another change. Interestingly, it's another attacking one. Dango Ouattara is going to be coming on, perhaps for Semenyo or Tavernier. Remains to be seen, but the ball is still in play, and now Bournemouth have the ball to slow down possession. This is not going to be a happy trip home for the Newcastle fans. It's roughly a 6-hour drive from Bournemouth to Newcastle, so they're not going to get back home till tomorrow. And with what they've seen so far, they won't see the money they would have spent on these tickets. จะเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับบอลมัดนะครับ Oh no, far from it.
this is a fan base that has gone even further this season as well, though in Europe, away games already at the San Siro and the Westfalen Stadion. โอเคหวดหวดขึ้นไป stadium in the Premier League, but it's such a long journey to make. They'll always follow the team through thick and thin, and there's been a lot of positives recently for Newcastle. ที่ฮาวนะครับเจอทีมเก่าด้วยอย่างบอลมัดเอาลงไหมโอ้โหเยอะไม่จ่ายโซลังกี้อุตส่าห์อยู่ข้างหน้าไม่จ่ายไปDango Ouattara, who is going to enter the field at some point. There's a good play by Sarah to hold on to it. It gets a goal. It's not บอลมาก็เล่นสบายเพื่อนต่อบอลไปต่อบอลมาไม่ต้องไปซีเรียสเลย Quick feet to hold on to it. There's plenty of power behind his effort. Only just goes wide. แปลกนะเพื่อนสนามบอลมัดแม่งยังมีจอเลยจอให้เพื่อนดู VR ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่โอลด์แทฟฟอร์ดแม่งไม่มีจองงเหมือนกันแมนยูจอบอลอย่างเงี้ยเวลามีภาพช้ามีอะไรเขาได้ดูได้ที่จอใช่ไหมคนดูในสนามอ่ะแปลกว่าแมนยูทำไมไม่มีจอสนามโอลด์แทฟฟอร์ดสนามระดับโลกขนาดนี้มันตั้งใจไม่ติดเองหรือเปล่าวะให้กองเชียร์ลุ้นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเป็นไงเอายิงไอ้เหี้ยเรียบร้อยโอ้โหนึกว่า3-0โอ้โหนี่เตล่าโอ้โหยิงสวยด้วยเนี่ยโอ้โหนิดเดียวเพื่อนๆแซวินโญ่นะครับออกแล้วแซวินโญ่It's great control by Sinistero. Tries to get the shot away quickly, but it's fantastic play by Jamal Lascelles. It's great football all around, as you say. The first ออตตาร่านะครับลงมาแทนนะครับแซมวินโญ่ He needs to make the block because that close to goal, Nick Pope is going to have to gamble one way or the other, and Sinistero is putting all the power into that strike, but it is a corner. เนี่ยคือปัญหาของนิวคาสเซิลที่ต้องเจอเลยเวลาตัวเจ็บเนี่ยสควอตเดฟมันยังไม่พอไงของนิวคาสเซิลอ่ะปัญหาเลยเอาแล้วครับเพื่อนๆทาวิเนียมีโซลังกี้วิ่งครับเอาแล้วออกไปทางซ้ายโซลังกี้เปิดเข้าไปทาวิเนียเอายิงเรียบร้อยไอ้เอ้ยไม่ได้โอ้โหลัสเซลโอ้โหโล่งๆแล้วอ่ะโอ้โหซินิเทล่านะครับเพื่อนๆเนี่ยโซลังกี้เปิดสวยจัดโอ้โหแล้วจับดีแล้วนะโอ้โหแต่เป็นลัสเซลแม่งบล็อกได้เฉยเลยทาวเนียนี่เขาท่าในตัวนี้เนี่ยอีซ้ายมันเนี่ยดูคล่องดีนะเพื่อนทาวเนียผมว่าแม่งสักพักต้องโดนทีมใหญ่ซื้อแน่เลยเป็นคนทีมชาติของเพื่อนทาวเนียอังกฤษนะครับมาคัสทาวเนียอายุ24 ปีดูแบบอีซ้ายมันดูทรงดีนะเพื่อนเอามีบอล2 ลูกเฉยนะครับลาเซลพาบอลขึ้นหน้ามาแล้วเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวอีกคนนึงน่ายืนข้างสนามอยู่เป็นใครวะวิลล็อกส่งมาให้แอนโทนีโกดอนเล่นกับวิลล็อกเปิดเข้าไปโอ้โหเอาลูเซล่าจ่ายไม่ดีนิกฟาเมโตออกซ้ายไปที่ฟาบินแชร์ไปต่อที่ทิดเปียครับทิดเปียเอายังไงครับทิดเปียเปิดเข้าไปข้างในลองซาบคืนเลยครับคืนฟาบินแชร์โอ้โหโจวิลล็อกครับโจวิลล็อกยังได้อยู่เฮ้ยมึงอะไรของมึงอ่ะพาไปเฉยเลยเอาชิบหายแล้วไงโอ้โหโจวิลล็อกมึงผ่านไปได้ไงวะ
ไม่อยู่ดีแทรกกลางไปเฉยเลย แม่ตอนอยู่อาร์เซนอลทำไมไม่เล่นอย่างนี้วะไอโจวิลล็อกมึงนี่ไม่เป็นตัวกระโหลกมากเลยโจวิลล็อกมึงอยู่อาร์เซนอลเล่นอย่างนี้มึงไม่ได้ออกมาหรอกแล้วไปแล้วโอ้โหเขารุ่นเดียวกับพวก NKT ไงโจวิลล็อกเนี่ยไปแล้วครับเพื่อนๆโซลังกี้เอาสายแล้วเฮเซล่าโอ้โหจ่ายไม่ดีโอ้โหลาเซลโดนไปเหลืองเลยโอ้โหเฮียโอ้โหเฮียมันเร็วจัดอะเพื่อนๆใครวะน่ะคือเบอร์11โอ้โหโอ้โหดันโกอัตโตราใช้ได้ครับเพื่อนๆบอลมัดวันนี้เล่นได้ใจจริงๆว่ะเล่นดีจริงๆโซลังกี้แฮตทริกป่ะวันเนี้ยโซลังกี้But anyway, it's a corner still, and again the seconds are ticking by. This is how Bournemouth will want it. The ball is out of play. Newcastle want it in every opportunity to throw themselves forward, but I think even they can recognise now, given the squad that they have, that this could be over. Ball into the area, it's headed away by Parkinson. Gordon now finds Willock. Great sliding tackle by Ryan Christie, who's been playing in sort of a holding midfield role today. As we're seeing a yellow card being shown to Marcos Senesi, and I'm really unsure as to why that is. I can only imagine that might be for some form of dissent from the Argentine, or maybe there was a collision in the area. We've seen him and Anthony Gordon. Waiting to see exactly what it was. I think it's Senesi going up appealing for a penalty or a yellow card. I mean, it does hit the hand. Well, there we are. Yeah, Gordon, he's got a lot of time to control this. It's brought down from his hip, and then I think it hits his hand. บอลมัดนะครับได้ฟรีคิกตัวลังกี้โอ้โหตัวนี้ตัวอันตรายเปิดไปอีกแล้วครับนิวคาสเซิลจะสวนแล้วสวนได้ไหมครับโจวิลล็อกเข้าประท้วงไปประท้วงไปโดนไปเหลืองอะไรเลยโอ้ไม่มีอะไรหรอก About 3 or 4 of for the substitutions and of course the goals as well. Not sure if we'll have as many as the 6 as we saw in the first half, but only time will tell. Wonder if Emil Kraft has just been told to sit back down because he was stripped and ready to go, and we haven't really seen any sign of it since. He's still stretching and warming up just in case. Maybe there was an injury concern briefly. Still no signs of the change being made. ตัวไม่เหลืองปีไปเลยเวรมึงอะfinds Willock back towards Cher on the halfway line. Lascelles to his right. Find him as well. Here is Jamal Lascelles. With the floated ball looking for Parkinson. Headed away by Savani. Falls to Gordon. Needs support. Gets in the form of Trippier. Won't utilise him. So puts it through the legs and holds on to possession. Goes towards Willock. Moving ahead of it. That might for Livramento. And that comes in the form of Ritchie. Back to Willock. Longstaff's back heel won't find any man in green, and now Bournemouth will try and counter yet again. They have looked dangerous on the counter. Here is Christie. Solanke to his left. Tavernier and Sinistero to his right. Here's Solanke for a hat-trick. Solanke gets a shot away into the side netting. Maybe should have gone across the goalkeeper. Maybe should have gone for the cross itself. But in the end, he went for goal, and the power... Well, the power was fine. The accuracy wasn't. Goes into the side netting. นิวคาสเซิลเจาะไม่เข้าเหมือนกันนะเพื่อนๆเหลือ3 นาทีแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอดว่ะนิวคาสเซิลเราแอนโทนีกอร์ดอนโอ้โหกอร์ดอนสวยกอร์ดอนออกขวาโจวิลล็อกออกขวาดิฟาเมนโตโจวิลล็อกอะไรของมึงอ่ะเอาแล้วครับเพื่อนๆบอลมัดจะสวนแล้วบอลมัดจะสวนแล้วไป
5-4เปิดเข้าไปโซลังกี้ยิงโอ้โหโซลังกี้ไม่น่าส่งว่ะบอลมุมมันแคบแล้วว่ะมันน่าส่งมากกว่าโซลังกี้ promoted team point of view. It means all three of the prototypes will be in the bottom three, as there's an opportunity here again for Bournemouth. Breaking down the left is Watara, tapping ears and acres of space. Here's Sinistera, goes for goal, saved by Pope, he spills in and he just about gets there in front of Solanke to gather the second time of asking. Could easily have spilled it into the path of the striker for a hat-trick. The effort from Sinistera, maybe didn't have the power required, but maybe Bournemouth should have done better with that opportunity. They could have done, and as you say, Pope spills it, and Solanke was desperate once more to get on it. There's so much space on that far side for, I think it was Tavernier and for Solanke. They've lost the ball again, Newcastle, though. It's another counter, it's 3-on-3. It's Watara with Solanke to his left. He drops the shoulder, it's Watara, and it's another comfortable save for Nick Pope. The finishing just has been very subpar for Bournemouth over the past minute or so, and that effort once again straight เอามาอีกแล้วครับบอลมัดมาอีกแล้ว Could have been ugly for Newcastle. เอา This scoreline, great nutmeg there from Willick. เรียบร้อยโซลังกี้โอ้โหนิกโป๊กโอ้โหนิกโป๊กยังออกมาคว้าไม่ทันโอ้โหซ้ำไม่ทันนะโซลังกี้ But can we believe that this is the same team that started the weekend in the relegation zone with just one win? It's very difficult to believe as 7 minutes of added time shown at the end of this game. Maybe that will just increase the intensity from Newcastle as Gordon finds Joel Linton. He tries to break away from Savannah. Good blocked by the Ukrainian. Falls again. มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย3-3ออตตาล่าเอาไงยิงโอ้โหไอ้เหี้ยพื้นที่บานเลยมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยมันชะล่าใจไปหน่อยเพื่อนๆพี่ๆมันไม่ละเอียดอะตอนจังหวะสุดท้ายอะ7 นาทีครับเพื่อนๆครึ่งหลังเอาเว้ยนิวคาสเซิลยังมีพื้นที่อยู่แอนโทนีกอร์ดอนเปิดเข้าไปโจวินตันโอ้โหแอนโทนีกอร์ดอนโอ้โหยิงโอ้โหลิชชี่เข้ามือเนโต้ครับเนโต้นี่มันเคยอยู่ทีมแล้วนี่เขาบอกเป็นโป้เป็นเดือดHe's had a fantastic game today. He really has, and it's no surprise to see that he's the first in so many of those stats. Another giveaway from Newcastle. Solanke will want the ball this time. And Sinistera finds support to his left, the ball back in. Balls to Tavernier, and it's another poor effort that goes wide of the mark. I tell you what, if Newcastle somehow can get a goal back and maybe go on to get an equaliser, Bournemouth will only have themselves to blame as Tavernier dispossesses Trippier. I think the foul has eventually been awarded, and now the free kick can be taken for Newcastle. You know, we're at the stage where you can just laugh at what's happening right now because Bournemouth could easily have scored 5 or 6 in this game. Tempers flaring there from Newcastle because obviously Tavernier once again referee had already blown his whistle and Nick Pope got a bit frustrated. But look at Eddie Howe, his reaction based on the game that he has seen. I know that there's a lot of injuries, but even still. อ้าวมาอีกแล้วเพื่อนๆเอาสมิธซาร่ามึงอีกแล้วนะดูว่ามึงจะทำยังไงเอซี่ยิงโอ้โหยี่อะไรของมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยBut given the injuries, it may have not been the worst. It could so easily have been 6. Yeah, particularly with how they played the last 5 minutes. The passing's been shocking. They've had their pockets picked on numerous occasions. And well, the international break is going to come at a perfect time. โอ้โหเพื่อนๆมันคงไป 3-0 4-0 แล้วอะ to try and get fit for the future games as Livramento finds Parkinson. He can't quite return it back to Livramento. Of course, for the next games, Guimaraes will be back for his suspension. บอลมัดไอ้เหี้ยมึงมีโอกาสเป็น100เลยเราแบบโล่งๆดีๆทั้งนั้นน่ะ You do fear for Newcastle over the next sort of month or so, considering the amount of important players that they will be missing, and they just need a handful more injuries, and suddenly they're in real trouble if they're not already. Well, exactly, and you're right. The international break is the perfect time. How many players will be back for the next Premier League game against Chelsea? There's so many. Maybe there'll be a couple of them. But anyhow, would want a full squad available. That might take some time, especially with some of the suspensions for Tonali, and then of course. บอลมัดเล่นเสียของชิบหายเลยโอกาสแม่งเป็น100แต่แม่งฝังประตูที่3ไม่ได้มึงโดนตีตื้นมาแล้วมึงกูจะขำให้เล่นแบบไม่ค่อยระวังกันเอาละมาอีกแล้วเนี่ย
เอาละครับเพื่อนๆบอลมัดเจอสวนแล้วเอาดิว้าเนี่ยเพื่อนมันดูไม่กดดันแล้วมันก็เล่นไม่ละเอียดอะแทนที่ว่าไม่กดดันจะเล่นที่มันชิวๆโจวิลล็อกrecently in the northeast, this will not be remembered too fondly as Emil Kraft is going to have a 3-minute run out. Joe Willock is going to be brought off in his stead. It's such slim pickings, isn't it? Because obviously if you're 2-0 down, you're looking for options to come เอาไป the game. But Willock, หัวได้เว้ย has that creative spark has gone off for Kraft, who is a defender. You're just trying to really fill up the numbers and maybe given that it's been a tough game for Newcastle. พอเป็นแชร์ยิงว่าแล้วพอเป็นแชร์กู It's certainly the case now that they've conceded this defeat and bringing extra players on just to avoid even more injuries because there could have been so many more. Fabian Schär looked like he might have needed to have gone off. Longstaff, another one of those as well. Almiron did go off. It could have been far, far worse. Now seeing another change for Bournemouth, it's Marcus Tavernier that's going to be brought off at the end here. And it's going to be Joe Rothwell that will come on for instead. Tavernier's had a decent performance. He's looked good going forward and has offered a lot of support to the attacking players. And Joe Rothwell for the final 2 minutes, he's a bit more defensive-minded from a midfielder point of view. But I think Tavernier can say he's given everything today for his side. Oh no, he absolutely has. And he's had some chances late on to get a goal in himself. Unfortunate, really. But he's been instrumental in the attack. The front four, I mean, every player from Bournemouth has been absolutely superb today. But the front four in particular, they've combined so brilliantly. Even the substitutions that have come on, Sinistera and Dango Watara, you could really slot any of them into this formation perfectly. So Iraola has a lot of options available to him for games going forward. It's an enviable choice. I mean, the irony being that I'm sure Eddie Howe would be loved to have been in that position. And the pressure on there as himself has to clear it. But he's got so many top quality attackers in his team, and we saw a performance like that from so many. ไม่ไหวบอลมัดมาทิ้งโอกาสนี่ถ้าแบบบอลไม่สูสีหรือบอลไม่ into the 96th minute of the match, still 2-0 to Bournemouth as they play the ball around, frustrating this Newcastle side. Can they get more gloss with a third at the death as Christie tries to get it away from Trippier, slows the play down to walking pace as he finds Rothwell for a touch towards Adam Smith, the longest serving player for Bournemouth, signed from Tottenham Hotspur in 2014. So goes back towards Neto now. Parkinson trying to press higher up the field. Too much joy for the youngster as Trippier loses out to Christie, and there could be an opportunity here for a third as Christie gets into the area. Solanke in support. Sinistera wants it. It is Sinistera. Takes a big deflection, but it's a wonderful save by Nick Pope. It came off the underside of the boot of, I believe, maybe Jamal Lascelles. That made it far more awkward for Nick Pope, but take nothing away from that fantastic save. น่าจะชนะแหละครับเพื่อนๆนาทีเดียวเองน่าจะไม่นี่แล้ว That's just pure reactions. Because it takes a little nick off Lascelles. นิวคาสเซิลก็น่าจะมอบไปละเพื่อนๆพี่น่าจะมอบไปละ นิวคาสเซิล and he still gets a hand on it. It's just quite remarkable that Bournemouth have only managed to score 2 in the second half. The amount that they've had is absolutely incredible. So they're going to try and go short with this corner kick and focus on trying to get all 3 points as Solanke เอามาอีกแล้วมา อี กสักลูกไป The final whistle ไอ้เหี้ยเซฟเฉยนี่โป๊ก for the Cherries. It was an abject performance for the Magpies. The final score is Bournemouth 2. โอ้โหนี่โป๊กโคตรเหนียว And we'll see you in the next one. ฉันแลบด้วยนะมึงเซฟได้ไงอ่ะปัดย่างจริงอ่ะเพื่อนโอ้นี่โป๊กเซฟเฉยเลยเพื่อนอะไรวะ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match?
Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total. ก็บอลมัดนะครับชนะนิวคาสเซิลไป2-0นะครับเพื่อนๆสุดยอดมากโซลังกี้นะครับเหมาคนเดียวเลย2ประตูใครจะไปเชื่อว่าโซลังกี้มันจะโหดขนาดนี้ก็พรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆเรามีนัดกันนะพรุ่งนี้เรามีคู่หลายคู่เลยนะเพื่อนๆพรุ่งนี้นี่ครับเพื่อนๆ3 ทุ่มนะครับแอสตันวิลล่านะครับเจอฟูลแลมแล้วก็ไบรตันนะครับปะทะเชฟฟิลด์ลิเวอร์พูลนะครับเบนฟอร์ดเราจะโฟกัสกันที่คู่ลิเวอร์พูลกับเบนฟอร์ดนะครับแล้วก็ตอน5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นเชลซีกับแมนซิตี้นะพรุ่งนี้เราจะโฟกัสกันที่2คู่นี้นะครับเพื่อนๆลิเวอร์พูลเบนฟอร์ดแล้วก็เชลซีกับแมนซิตี้แล้วนู่นนะครับหลังจากวันที่12นะครับเราจะกลับมาเจอกันนู่นนะครับวันเสาร์ที่25เลยครับแล้วก็เปิดด้วยแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมาไม่ทันนะเพื่อนๆอาจจะมาทันครึ่งหลังนะแล้วก็นู่นเลยครับนิวคาสเซิลเจอเชลซีแล้วก็นี่อาร์เซนอลเจอเบนฟอร์ดยาวๆครับคืนวันเสาร์ที่25พรุ่งนี้น่านี่สนใจนะเพื่อนๆดูสถิติที่แบบเจอกันนะเพื่อนฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ลิเวอร์พูลชนะ1กับเบนฟอร์ดชนะ1ก็สูสีกันนะคู่นี้นะเบนฟอร์ดนี่ชนะ3-1ลิเวอร์พูลชนะแค่1-0นะเนี่ย5 นัดหลังสุดของทั้งเบนฟอร์ดและก็ลิเวอร์พูลนะครับก็ลิเวอร์พูลนะนัดที่แล้วเสมอลูตันทาวน์1-1ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-0นะครับชนะเอเวอร์ตัน2-0
เสมอลิเวอร์พูลเสมอไบรตัน2-2แล้วก็แพ้สเปอร์2-1ก็เท่ากับชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะ5นัดหลังสุดในพรีเมียร์ของลิเวอร์พูลนะครับส่วนเบนฟอร์ดนะคือพรุ่งนี้เบนฟอร์ดนี่ก็ชนะ3นะครับแพ้1แล้วก็เสมอ1นะของเบนฟอร์ดชนะเชลซีไปตั้ง2-0นะชนะเวสต์แฮมด้วย3-2แต้มก็ลิเวอร์พูลอยู่ที่9นะครับเบนฟอร์ดลิเวอร์พูลอยู่ที่4นะครับเบนฟอร์ดอยู่ที่9เพื่อนๆ5นัดหลังสุดนะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ดีกว่าเบนฟอร์ดสักเท่าไหร่หรอกก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคู่บอลมัดกับนิวคาสเซิลนะครับก็บอลมัดนะครับชนะนิวคาสเซิลไปได้นะครับ2-0นะครับก็ได้ประตูจากโซลังกี้นะครับทั้ง2ประตูเลยสุดยอดมากครับโซลังกี้ยิงในนาทีที่60แล้วก็73นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับบอลมัดมีจังหวะอีกประมาณ5-6จังหวะ5-6จังหวะแต่บอลมัดมันทำไม่ได้เพื่อนๆคือแม่งอย่างต่ำถ้าไม่มีนิกโป๊กวันนี้นะนิกโป๊กไม่เซฟนะไม่ต่ำกว่า4-5ลูกเพื่อนๆพุ้นอะนิวคาสเซิลอะวันนี้นิกโป๊กไม่เหนียวองลงอีกวันนี้ก็เสือกองลงอีก
ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันคู่ลิเวอร์พูลนะครับเพื่อนๆวันนี้ต้องนอนพักผ่อนกันก่อนพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับคู่ลิเวอร์พูลกับเบนฟอร์ดนะครับแล้วก็5 ทุ่มครึ่งเลยครับเชลซีกับแมนซิตี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับเป็น@uscore365นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็คลิกได้ในช่องแชทนะครับเพื่อนๆก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับพี่เพื่อนๆขอบพระคุณครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับ@uscore365นะครับพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับฝากด้วยเพื่อนๆท่านไหนนะครับก็วันนี้นะครับบ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์ครับฝันดีครับพี่ๆบ๊ายบายเจอกันพี่ง่วงแล้วไม่ไหวแล้วเจอตี 3แล้วพรุ่งนี้เจอกันพี่บ๊ายบาย